CAA aputhak chedondun thekthe AJYCP, AJYCP lapen APHLC atum pen ahireng tangrak kachesong. Niphai throksi arni Bokajan Sub Division keparlo CCI AJYCP asahem mate office athengno along Assam Jatiya Jati Chhatra Parishad, AJYCP, Anti Corruption Youth Power of Assam, ACYPA ahamphang asong lapen All People Hills Leader Conference, APHLC political arat chari asong atum chingrumsi non malom India angkang mate Bharat adetpi arlo hor kechodut JTNC Amendment Act CAA aron kepangdak pon ke Bharat adetpi aphan kemesen angthek kali pu chini pame pen CAA aputhak aron ke chokche pu pen ajok ahireng tangrak kachesong mate dharna kangni padopon. Ladak aphrangsi AJYCP atum aphan chorolo. Labangso program jasemet CAA, Citizenship Amendment Act, laso aputhak chedonde pu alangtum pen lead ponlo, lapen itum aphanta birta nangpale si nelitum ta tongsekot pen dak chetongdunlo. Ladak CCI adung. Lasi labangso asi itum chesong nangkok ke lapu henlo. Lake itum Karbi a-issue kali, chot kali. Tribal atum a-issue chot kali. Sitame lake all over India. Athema non government atum ke kamatha pilo, India arlo ke muluk dopiklo. Apotsi two child policy introduce atum kedamtang. Je Assam along tame muluk dopiklo apotsi osomar ke banghini vetpo pusi alangtum non a-bill selam ponlo, la BJP government atum. Tangte non government aphan arju nangkokpo, jongsi Assam government atum jongsi osomar banghini si pado unchotpo, labangso ajakong ba labangso a-act, labangso a-law jongsi pinchong chot pulo tangte kopi apotsi ante angtan pen kevang. For example, Bangladesh pen, Afghanistan pen, Pakistan pen, tangte Nepal pen ta kevan thupo non. Pulote lake ladak ke a-intention pine dolo latum ke. Kopine kamatha joi dolo government atum. Labangso adet along ajir dingklui pen RSS atum akemang lahenlo, one nation, one religion, one culture, lapen one law, labangso kaselami kapinchongji pu ajir dingklui pen kachesik do. Lasi laso ateng langdamlo pulo tangte latum lasonsi vanchet vanchet amatsi laso kepachunji aphansi latum bor-ibom. Lasi laso movement along ke lake Assamese atum puchot kali, Ohomia atum puchot kali, kadokave vang pen labangso platform along nangchesongdun et nangji. Athema lake itum ladak a-problem pilo, illegal immigrants atum vanglo pulo tangte dak abang ke pipilo, itum kanahoi ke number one self employed. Ladak itum kecharli atum dopikpiklo, graduate ketangtang atum sitame pini voreng longdunde. Number two, longle phelang. Itum local atum longle atum patta longle, itum chini hur saiselo. Sitame pini konane angtan pen kevang atum aphansi pini poisa pidampo, illegal aron re pen atum aphansi patta pipo. Number three, ladak illegal immigrants atum kevang pen crime keklem a-percentage dak dopiklo non. Rape pen chenglok lapen ason ason, mane la heinous crime keklem ladak keheno atum, narcotics, kopi pine drugs atum ekdom kejor lapen lason dopiklo. Lasi lahai along itum chelangdun pememe pulo tangte itum environment si lake pollution si pacheplangdetpo. Mane paheno dakpo itum a-environment, itum ahamphang along hedi ho, paheno dakpo. Lasi la chot ta kalilang, lapen jongsi ilitum latum aphan chak-olo pulo tangte aron re pen itum aron pen ateng pen chesakdunde pulo tangte itum adet virdet. Ilitum thana links ta ilitum ke kaita ningjeverlo, Sixth Schedule itum ke angtan kaprek kechi atum pen special itum aphan ke a-provision do, labangso Sixth Schedule ateng pensi itum ke dak ke kam che-odun nangpo. Government atum non puji, BJP government atum puji je North East aphan ke kaprek all India implement tahai sitame North East aphan ke pa-implement me pusi alangtum puji. Lake kapchobai alamlo lake. Non itum theklong, Jammu and Kashmir Article 370 kephang-o edi, ejovet pensi bang hadak papredak. Pulote matha no he. Lasi labangso BJP government ke aron ke asap ta man pipelo, aron ke asap ta latum ke respect pipelo pusi non itum kaphere meme abang ke lahenlo, labangso a-movement CAA along jongsi itum klemdun pameme pulo tangte itum akhei kevir aphan lapen halabangso aron law ateng ke, constitution ateng ke, CAA along jongsi kedengdun pulo tangte automatically Sixth Schedule abang ke ingduk vokpo. Athe ladak ke itum ke kaprek akhei atum aphan ke inglong aso kali jat atum aphan chak nangne pulo mati di. La jongsi accept undet pulo tangte halabang constitution ateng, validity ateng pulo tangte lake mo pejo pejo pen ke ilitum general district itum chemandet. Lasi ne choningrilo, Karbi Anglong atok ano tribals atum an lapen kadokave indigenous atum an ke, I appeal, once again I appeal to all the citizens of Karbi Anglong, irrespective of caste, creed, religion, irrespective of caste, creed, religion, and then we have to come into this platform, and we should not allow the government of India, led by the BJP RSS, not to implement this CAA, not only in the Northeast India, but as a whole of India. Because now the government, they are trying to manipulate, they are trying to override the constitution. But we, the people, we marginalized people are facing day by day in terms of population, in terms of jobs, in terms of land. So this is a very shameful thing. Especially, we appeal to the government of India that Northeast, especially in Northeast India, CAA should not be implemented. আজি অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদৰ কেন্দ্ৰীয় সমিতিৰ আদেশ মৰ্মে সমগ্ৰ অসমতে নাগৰিকত্ব সংশোধনী আইন বাতিল কৰাৰ দাবীত আজি আমি 3 ঘণ্টীয়া অৱস্থান ধৰ্মঘট কাৰ্যসূচী গ্ৰহণ কৰিছোঁ। আজি এই অৱস্থান ধৰ্মঘটৰ জৰিয়তে আমি কেন্দ্ৰীয় বিজেপি চৰকাৰ আৰু অসমৰ ৰাজ্যখনৰ বিজেপি চৰকাৰক আমি জনাব বিচাৰিছোঁ যে নাগৰিকত্ব সংশোধনী আইন যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে বিগত দিনবোৰতো আন্দোলন কৰি আহিছে আৰু এতিয়াও কৰি আছে, ভৱিষ্যতলৈ কৰি যাব। কাৰণ কিয়, আমি 20 বছৰে অবৈধ হিন্দুৱে হওক, ধৰ্ম ভিত্তিত আমি বা মুছলিমেই হওক, আমি নাগৰিকত্বৰ আমি তথা বোজা আমি গ্ৰহণ কৰিলোঁ। কিন্তু এই নাগৰিকত্ব সংশোধনী আইনৰ জৰিয়তে বিজেপি চৰকাৰখনে যে হিন্দু বাংলাদেশী কৈ পেলাই যে অসম তথা উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চললৈ যে বা ভাৰতবৰ্ষৰ ওপৰত যে জাপি দিব বিচাৰিছে, তেওঁলোকে প্ৰথমতে সেইটো সংবিধান বিৰোধী এটা কাৰ্য তেওঁলোকে গ্ৰহণ কৰিবলৈ গৈছে। আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে অসমত কিয় নাগৰিকত্ব সংশোধনী আইনখন প্ৰযোজ্য কৰিব বিচাৰিছে? এই নাগৰিকত্ব সংশোধনী আইন সংশোধন কৰি পেলাই যদি অবৈধ বিদেশী যদি বোজা ল'ব বিচাৰিছে, তেতিয়াহ'লে বিজেপি চৰকাৰে নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে শাসিত ৰাজ্য গুজৰাটত তেওঁলোকে সংস্থাপিত কৰক। আমি অসমে আৰু এজনো বিদেশী আমি গ্ৰহণ কৰিবলৈ আমি প্ৰস্তুত নহয়। কাৰণ অসমৰ এতিয়া ভাষা, যদি অসমীয়া ভাষা ক'বলৈ যোৱা হয়, বহুত তললৈ নামি আহিলে। বিদেশী বোজা গ্ৰহণ কৰি কৰি এটা জাতি আমি নিঃশেষ হ'বলৈ গৈছোঁ। আমি ত্ৰিপুৰাৰ দৰে এখন ৰাজ্যত পৰিণত হ'বলৈ আমি আগবাঢ়ি গৈ আছোঁ। এই ক্ষেত্ৰত আমি অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে কোনো কাৰণে সহ্য নকৰোঁ। আমি সেইকাৰণে অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে কৈছোঁ যে অসমত আন্তঃৰাজ্যিক পাৰপত্ৰ শীঘ্ৰে প্ৰযোজ্য কৰিবৰ বাবে আমি যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে দাবী জনাই আহিছোঁ জন্মলগ্নৰ পৰাই। সেইকাৰণে কৈছোঁ যে কেনেবাকৈ যদি নাগৰিকত্ব সংশোধনী আইন যি চলিত মাহত বিজেপি চৰকাৰে জাপি দিব বিচাৰিছে, যদি জাপি দিয়ে বা ইয়াত প্ৰযোজ্য কৰে, তেতিয়াহ'লে অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদৰ লগতে কাৰ্বি আংলঙৰ যিসমূহ জাতীয় দল সংগঠন আছে, ৰাজনৈতিক দল সংগঠন আছে, সকলোকে একত্ৰিত কৰি পেলাই এখন ভয়াৱহ গণ আন্দোলন গঢ়ি তুলিম বুলি আজি আপোনালোকৰ জৰিয়তে আমি সংবাদ মাধ্যমৰ জৰিয়তে আমি অৱগত কৰিছোঁ। সেইকাৰণে সময় থাকোঁতেই এই বিজেপি চৰকাৰখনে হিটলাৰী শাসন যি ব্যৱস্থাৰে নাগৰিকত্ব সংশোধনী আইন জাপি দিব বিচাৰিছে, তাক আমি মানি নলওঁ আৰু মনা নাই, কেতিয়াও ভৱিষ্যতলৈ নামানো। আমি মৃত্যু নোহোৱা পৰ্যন্ত এই নাগৰিকত্ব সংশোধনী আইন আমি বাতিল কৰিবলৈ দাবী জনাই যাম। আমি কেতিয়াও সংখ্যালঘুত পৰিণত হ'ব নিবিচাৰোঁ। সেইবাবে আমি কৈছোঁ যে চৰকাৰখনে সময় থাকোঁতেই খিলঞ্জীয়া মানুহৰ যি প্ৰতিবাদ, এই প্ৰতিবাদৰ ভাষা তেওঁলোকে বুজিবলৈ চেষ্টা কৰক।